Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala, dan harus bagi orang yang menambahi witir atas rakaat menghubungkan dengan satu tahiyat pada rakaat yang akhir. Dan harus pula baginya menghubungkan dia dengan dua tahiyat pada dua rakaat yang akhir. Karena sabit tiap-tiap daripada keduanya daripada fi'il Nabi sallallahu alaihi wasallam pada riwayat Muslim. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala, dan harus bagi orang yang menambah witir atas rakaat, kanggo dengan saq romboq sembahyang witir leq serakaat. Dengan sekurang-kurang witir satu rakaat. Mangkin telu rakaat, ya, entan umpama. Maka kanggo menghubungkan dengan satu tahiyat pada rakaat yang akhir. Kanggo niki sekali tahiyat. Rakaat terakhir doang tahiyat. Jadi bedakan. Pesalin tetep. Shalli salasa rakaatin minal witri lillahi ta'ala. Sajaku sembahyang tiga rakaat dari sembahyang witir karena Allah Ta'ala. Lamun dakaq mauq dua rakaat, langsung taek. Taek. Ndeq bace tahiyat. Langsung taek juk rakaat ketelu. Kanggo niki bahasa ulama. Dan harus pula baginya menghubungkan dia dengan dua tahiyat pada dua rakaat yang akhir. Kanggo masih berentas segawe Ramadan niki dua rakaat juga. Ya, dua rakaat bare terus rakaat. Kanggo doang niki. Mbe-mbe niki kanggo doang niki. Di bahasa ulama. Kembali karena sabit tiap-tiap daripada keduanya daripada fi'il Nabi sallallahu alaihi wasallam pada riwayat Muslim. Sengaq care niki duaan. Ye wah doang mauq karyean siq Deside Nabi. Telu rakaat dengan satu tahiyat. Deside Nabi mun laksaneang. Atau dua tahiyat dengan tiga rakaat, masih Deside Nabi mun laksaneang. Tetapi menghubungkan dia dengan satu rakaat, apa? Tetapi menghubungkan dia satu tahiyat terafdal daripada menghubungkan dia dengan dua tahiyat. Laguq sekali bace tahiyat niki leq rakaat ketelu doang, niki lebih afdal. Niki lebih afdal. Jadi baruq niki. Usalli salasa rakaatin minal witri. Terus bareng mauq dua rakaat ndeq bace tahiyat. Laun leq rakaat terakhir tan bace tahiyat. Niki ngiri lebih afdal apalah niki bahasa niki. Karena terpelihara daripada menyerupai sembahyang maghrib niki. Jadi ada saq ndaq pade rubuhin bareng sembahyang maghrib. Lamun ya dua tahiyat. Lamun dua tahiyat. Bagi dengan saq telu rakaat tan gawe witir niki. Sembahyang maghrib jika disimpankan witir atas tiga rakaat. Ande negawe sembahyang witir ini telu rakaat. Sehingga telu rakaat niki kan adnal kamal bahasa ulama niki sekurang-kurang sempurna sembahyang witir niki telu rakaat. Dan tiada harus menghubungkan dengan terbanyak daripada dua tahiyat. Paling ndeq kanggo di mana mauq serakaat kan bace tahiyat. Di mauq dua rakaat bace tahiyat. Tuh kan ndeq bace, ndeq bau niki, ndeq kanggo. Tidak harus. Dan tiada harus memperbuat yang pertama daripada dua tahiyat dahulu daripada dua rakaat yang akhir. Malik lamun umpame berabar di telu rakaat ndaraq gawe. Di serakaat bace tahiyat. Ah, ndeq bau niki ndeq kanggo niki. Kembeq? Karena bahwasanya Yang demikian itu menyalahi daripada yang mangkul daripada Nabi, fi'il Nabi sallallahu alaihi wasallam. Enggak menyimpang dari Nabi, ya sampun tekarya siq baginda Nabi. Bermula mencerikan antara tiap-tiap dua rakaat dengan salam, seperti berniat ia memperbuat dua rakaat daripada niat witir, afdal daripada menghubungkan dia. Laguq gaweq sembahyang witir niki ada naq lime rakaat umpam, maka due-due tan gaweq atau 11 rakaat dengan due-due, ie memang lebih bagus. Ie ngire lebih afdal nih. Lebih afdal ketimbang te 11 rakaat sekaligus atau 9 rakaat sekaligus, pitu rakaat sekaligus. Sirean due-due. Jika menyamai akan dia pada bilangan rakaat, nggih. Walaupun jaq pade mangkin niki. 11 rakaat laguq sekaligus. Sholli sunnatal witri 11 rakaat, umpame. Wah, terus diben due terus tahiyat, diben due tahiyat. Lalu terakhir sekeq. Ketimbang ya sekaligus putun dong tahiyat umpame. Nah, lebih afdal due-due. Niki kan dia bilang rakaat. Karena bahwasanya segala hadisnya terlebih banyak daripada hadis yang menghubungkan seperti yang tersebut di dalam Majmu'. Nah, dalam hadis lueqan tersebut bahwa saq due-due entan ketimbang ya langsung 11 rakaat, siwaq atau pitu rakaat di dalam Majmu'. Hal ini disebut dalam kitab Majmu'. Setengah daripada hadis yang dia dimuafakatkan atasnya adalah Nabi sallallahu alaihi wasallam menyembahyangkan ia pada antara selesai daripada sembahyang Isya hingga fajar akan 11 rakaat. Memberi salam ia daripada tiap-tiap dua rakaat. Nah, ini. Di dalam hadis, tersepakati niki bahwa Deside Nabi sembahyang sunat witir setelah selesai Isya niki, antara Isya dan waktu fajar sejumlah 11 rakaat. Salam ia daripada tiap-tiap dua rakaat. Ia entan laksana Deside Nabi. Dan dibawanya kemudian dengan witir satu rakaat. Lalu leq putun ni serakaat, due salam, due rakaat salam. Nah, lalu leq putun niki serakaat. Dan lagi karena bertambah ia atasnya dengan salam dan lainnya. Gak barang niki kan jadi lueq salam nih, nggih. Due, due, due salam, due salam. Jadi lebih afdal. Bahkan baginda Rasul ya care laksanean, nggih. Care laksanean. Bermula orang yang menegahkan daripada mencerikan yang mewajibkan bagi memperhubungkan seperti Imam Abi Hanifah. Dengan saq balaq pisahan, mun wajiban sekaligus. Witir niki ada 11 rakaat, siwaq rakaat, pitu rakaat. Perkataan Imam Abi Hanifah bahasa niki menyalahi akan sunnah yang sahih. Nggih. Nah, hal niki menyalahi sunnah saq benar, nggih. Maka tiadalah dipelihara khilafnya dari karena ini dimakruhkan setengah daripada sahabat akan memperhubungkan. Nggih. Para sahabat menyatakan makruh hubungi napi aran niki sekaligus dengan satu salam, nanti ada 11 rakaat, siwaq atau pitu rakaat atau lime. Dan berkata kebanyakan daripada mereka itu seperti Qaffal. Kelueqan saq berbahasa seperti wonten Qaffal nih. Qaffal ini seorang ulama. Dan Qadhi Husain katanya, maka bahasanya memperhubungkan itu membatalkan ia akan sembahyang, bahasa nggih. Sambung niki sebanyak-banyak 11 rakaat atau siwaq pitu niki, niki membatalkan sembahyang, Kak batal. Karena tegah yang sahih daripada menyerupai sembahyang witir dengan sembahyang maghrib. Dan sunat bahwa tiada diulangi sembahyang witir. Sembahyang witir niki sunat ndeq ulangi malik. Dan jika ditakhirkan daripadanya sembahyang tahajud sekalipun. Nggih. Umpama terawih, terawih. Biasa terawih niki kan langsung nyambung witir nggih. Mulane kadang-kadang ini sembahyang tahajud lawan sipir malam. Nah, niki dendeq malik witir nggih. Nah, niki sunat dendeq malik ulangi. Artinya ya makruh, makruh nggih. Nah, niki suah selesai suah tahajud. Karena sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, yang manik dari Nabi, "La witrana fi lailatin." Artinya tiada dua witir di dalam satu malam. Den bau nih, dendeq manik dari Nabi. Dendeq dua kali sembahyang witir leq sopoq malam. Riwayat Abu Daud dan Tirmizi. Dan kata Tirmizi itu hadis hasan. Basen Imam Tirmizi, hadis ini hadis hasan. La witrana fi lailatin. Dan apabila dikerjakan witir dengan tiga rakaat, nah, ini mangkin sembahyang witir tiga rakaat biasa ini. Biasa saya puasa niki. Kebanyakan yang tak jauh ini telu rakaat. Maka sunat dibaca kemudian dari Fatihah pada rakaat yang pertama. Maka sunat dari ayat dari rakaat pertama, Suratul A'la. Suratul A'la, Sabbihis niki. Sabbihis. Ye, dari ayat rakaat pertama. Dan pada rakaat yang kedua, Suratul Kafirun. Rakaat kedua lah, Qul ya ayyuhal kafirun. Dan pada rakaat yang ketiga, rakaat ketelu terakhir niki, Qul huwallahu ahad dan Qul a'udzu birabbil falaq dan Qul a'udzu birabbin nas. Jadi ibadah biasa kata jari niki. Laguq cuma leq rakaat pertama ni kadang-kadang surat lain gitu. Jadi lebih afdal jaq surat Sabbihis niki, Suratul A'la, surat Sabbihis. Karena sabit demikian itu dari fi'il Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sengaq sah hal niki, ye jari laksanean siq baginda Nabi. Dan sunat berjamaah pada witir Ramadan. Nah, kalau sunat berjamaah sembahyang sunat witir bulan Ramadan. Lamun ndeq Ramadan kan ndeq sunatan. Ndeq sunat. Ya, witir niki di luar Ramadan, ndeq termasuk sembahyang sunat saq berjamaah. Semacam sembahyang sunat duha, sembahyang sunat tasbih, sembahyang sunat tahajud, kan, hajat, gitu kan. Ndeq ente syariatan untuk berjamaah. Ndeq syariat untuk berjamaah. Nah, laguq lamun witir bulan Ramadan, jaq sunat berjamaah. Dan jika tiada diperbuat sembahyang tarawih. Walaupun ndeq tuah tarawih, tapi tidak ada milu. Sunat ni. Cuma ndeq sebab tarawih jari. Atau diperbuat ia dengan tiada berjamaah sekalipun. Kemudian daripada witir. Atau tarawih baru ndeq berjamaah. Mangkin witir antar berjamaah masih bau kan niki. Laguq ya, paling afdal dari awal. Maka yang terafdal sembahyang sunat rawatib yang muakkad yaitu tutuq sampai ini. Kemudian ada witir ni. Nah, tutuq nanti pembicaraan mengenai sembahyang sunat witir ini. Nah, niki kalimat awal niki. Maka yang terafdal sembahyang sunat rawatib yang muakkad. Oke. Nah, saq paling afdal sembahyang sunat rawatib, oke, saq muakkad. Sunat qabliyah ba'diyah niki, nggih. Kan niki terbagi dua, nggih. Araq saq muakkad, araq saq ndeq muakkad atau gair muakkad. Nah, mangkin saq paling afdal sembahyang sunat rawatib yang muakkad, Yaitu 10 rakaat. 10 rakaat niki. Rawatib muakkad niki. Dua rakaat dahulu daripada subuh. Nah, niki. Dua rakaat seleman subuh. Nah, niki kan araq hadis niki kan. Rakaatal fajri khairum minad dunya wa ma fiha. Dua rakaat sembahyang sunat subuh itu lebih baik daripada dunia dan isinya. Agak usaha ni ndak terbaik kepada sembahyang sunat subuh. Bahkan bilang kiai saq pidato waktu hol niki kan. Nggih, nggih. Kediri niki kanggo berniat usalli rak'atail fajri base. Sehingga hadis mengikuti hadis, rak'atal fajri khairum minad dunya. Jadi kanggo kene usalli rak'atal fajri. Boleh juga usalli sunnatas subhi. Jadi bebek niki pade niki. Kanggo rak'atal fajri base niki. Niki mengikuti hadis base niki. Jadi niki paling afdal niki. Dengan hadis sebarang niki. Rak'atal fajri khairum minad dunya wa ma fiha. Jadi niki. Soal niki dan dua rakaat dahulu daripada zohor. Dua rakaat qabliyah zohor atau Jumat. Nah, jelo Jumat jaq qabliyah Jumat niki. Nah, iye barang bid'ah bal batur. Wahabi niki kan barang bid'ah niki. Qabliyah Jumat niki. Wah, niki bahasa ulama niki. Bahasa ulama. Kalau mereka-mereka niki, jabat-jabat niki, ndeq. Ndeq milih sunat qabliyah Jumat niki. Oh iye, niki leq biase masih majlis saja nang agak kute nggih. Mengkadi ndeq tuwis sembahyang sunat qabliyah niki, jaq iye, batur niki, wah, niki. Jadi qabliyah zohor atau qabliyah Jumat. Dan dua rakaat kemudian daripada keduanya. Dan dua rakaat sesuah zohor atau sesuah Jumat. Cuma beda dengan baginda Rasul, lamun ba'diyah Jumat beliau selalu laksana leq gedeng. Gedeng niki. Laguq tiang, kelompok tiang terutama sekali mun Bali tata gawe, kena borong tiang bareng ni. Lebih-lebih maraq roah tiga Jumat. Borong tu. Masih ketimbang, ketimbang ndeq gawe, masih. Walhal paling afdal yang paling gede kan. Ini ittiba'ur rasul, mengikuti rasul itu gede. Imam masjid masih juga keberhasilan. Lah, memang beliau ye rapet gede di masjid kan. Karya tamu. Raudhah kance makam beliau niki kan. Ye rapet gati. Dua rakaat setelah zuhur atau saja. Dan dua rakaat kemudian daripada maghrib. Nah, ba'diyah maghrib. Angkaq qabliyah maghrib niki termasuk gair muakkad lentan. Oleh karena niki lamun jeneng agak selatan jaq, bagusan ndeq sembahyang sunat qabliyah maghrib. Langsung bae fardu maghrib kamat. Dan dua rakaat kemudian daripada isya. Dua rakaat setelah isya, ba'diyah isya. Tetapi yang terafdal daripada 10 rakaat itu yaitu dua rakaat dahulu daripada subuh jua. Nah, laguq paling afdal di 10 rakaat ini ialah sembahyang sunat subuh niki. Sunat subuh niki paling afdal niki. Ndaq terbaik kelemah. Nah, sembahyang subuh pun dia berjamaah. Laguq ndeq mauq sunat subuh kan. Ya rugi ente ni, rugi ente niki. Pelit rugi. Adapun delapan rakaat yang mengiringi dia, nah, baluq rakaat saq mengiringi. Nah, piaran niki mengiringi muakkad niki, sunat muakkad niki. Umpame maraq entan saq ndeq sebut baruq niki kan. Due rakaat seleqman magrib. Due rakaat seleqman asar. Due rakaat qabliyah isya. Nah, niki, niki. Mengiringi niki. Maka itu bersamaan martabatnya. Nah, niki, niki. Maka terafdal kemudian daripada rawatib yang 10 rakaat itu sembahyang tarawih. Nah, suah 10 rakaat baruq niki paling afdal, nah, endah mengiring niki sembahyang tarawih. Bulan puase niki, yaitu 20 rakaat pada tiap-tiap malam daripada bulan Ramadan. Sembahyang tarawih 20 rakaat tiap malam bulan Ramadan niki. Dan tidak harus mengerjakan sembahyang tarawih lebih daripada 20 rakaat. Nimbal dan sunat tarawih niki, napi aran niki, tergawe lebih 20. Lain hal lamun ahli Madinah base ni. Mun ahli Madinah ni 36 rakaat tarawih ni. Alai lagi ni, alai. Kembeq sengaq mun ikuti menyamai tarawih leq Mekah base ni. Ngamun leq Mekah lain di menua sekali salam niki terus tawaf. Keliling tawaf. Seliu. Di menua seliu malik. Gelombang kedue. Sampai 10 kali. Bareh di menua pitu kali tawaf, maka baruq niki malik ulangi tawaf, niat tawaf kan. Niat tawaf niki kan tujuh kali keliling. Mula tujuh niki, malik berniat sembahyang tawaf, nah, barang niki. Oleh karena niki, maka ahli Madinah base ni, base ulama dikira dia mengerjakan tarawih itu 36 rakaat. Kepada araq-araq niki. Araq-araq niki. Yaitu lima tarawih ni. Karena tiap-tiap empat rakaat itu satu tarawih. Melainkan ahli Madinah, maka harus bagi mereka itu mengerjakan tarawih 36 rakaat dengan menambahi 16 rakaat atas 20 rakaat. Ahli Madinah 36. Tetapi menyimpankan atas 20 rakaat terutama. Lalu tegawe 20 rakaat niki lebih utama bagi mereka itu daripada membawa 36 rakaat. Sebenarnya bagus lah, 20 base niki. Paling. Kata Syekh Ziyadi, bermula wajah mendahulukan sunat rawatib atas tarawih. Ampun jangke tepejulu lebih afdal sunat rawatib muakkad kebandingan dengan sembahyang tarawih. Tarawih. Dan jika ada ia jamaah, itu disunatkan pada sunat tarawih sekalipun. Walaupun lamun sembahyang tarawih ini kan sunat berjamaah. Karena bahwasanya Nabi sallallahu alaihi wasallam adalah ia senantiasa mengekali atas rawatib tiada tarawih. Nah, baginda Rasul niki dalil. Baginda Rasul sallam, lamun sembahyang rawatib saq muakkad baruq niki jaq, bau teparan ndeq nuah tinggalan. Bahkan ie jari standar niki, nggih. Mbe jari standar niki, alasan niki ampun araq rawatib muakkad dait gair muakkad. Lamun rawatib muakkad niki, maka selalu Deside Nabi laksaneang. Selalu niki. Lamun gair muakkad niki, sewaktu-waktu beliau mun tinggalan. Jadi, standar niki adalah baginda Nabi niki. Jadi, Nabi penanduk niki, tanduk niki. Jadi, lamun sembahyang tarawih, kadang-kadang mun tinggalan. Bahkan sebuah riwayat hadis menyatakan bahwa di sebuah waktu baginda Rasul salat tarawih, salat tarawih. Di mana telu empat malam mun terus betelah beliau. Tunggu tadi sampai lewat tengah malam. Di menua. Baraq lewat bian, ya ampun, bemanik Deside Nabi. Ampoq ndeq sugul jaq aku bian to bale to sembahyang terawih. Nah, muka sugul yang mun pade wajiban. Jadi, ndaq pade anggap wajib. Nah, jadi beliau kadang-kadang meninggalkan. Lamun rawatib niki jaq, ndeq uah tinggal. Tiada terakhir. Dan diambil dari taklil itu. Nah, terbalik taklil ini maknanya alasan. Alasan taklil. Bahwasanya kalam pada rawatib yang muakkad. Adapun rawatib yang tiada muakkad, maka terseru dalam matan Irsyad. Nah, mangkin rawatib saq ndeq muakkad niki tersebut dalam kitab Irsyad, bahwasanya ditakhirkan ia daripada terawih. Nah, ini jaq murian taoq. Taoq napi aran niki, taoq urutan leq murin terawih. Dan daripada dua rakaat tawaf. Nah, muria siq dua rakaat sunat tawaf. Jadi, di sunat tawaf niki kan dikerjakan setelah selesai tawaf. Di mana pitu kali ngelining, maka sunat, sembahyang sunat tawaf niki di belakang makam Ibrahim. Dan ihram. Nah, sembahyang sunat ihram. Lamun sembahyang sunat ihram niki kan sebelum berniat ihram. Sembahyang sunat dulu niki. Sholli sunatal ihram rak'ataini lillahi ta'ala. Nah, setelah salam sunat ihram niki baru berniat untuk ihram haji atau umrah. Jadi lamun sunatul ihram niki bejulu-julu. Sendeqman berniat. Lamun sembahyang sunat tawaf niki selesai tawaf. Dan yang muktamad bahwasanya rawatib atas itlak afdal daripada tarawih. Kaul saq muktamad, saq kuat bahwa sunat rawatib atas itlak, yang muakkad maupun ndeq muakkad niki, nggih, maka lebih afdal tebandingan dari sembahyang tarawih bahasa ini. Karena bahwasanya rawatib itu tabi ia bagi fardu. Sehingga sembahyang sunat rawatib niki adalah sebagai pengikut, tabi niki pengikut bagi sembahyang fardu. Maka yaitu mulia. Ia dengan sebab mulia matbu'nya. Sehingga sembahyang rawatib niki mulia nia, sehingga sebab mulia saq mun ikuti. Nia pengikut niki. Saq mun ikuti ke sembahyang fardu niki, nggih. Jadi, ampun lebih mulia bahasa niki, nggih. Intaha kalam Ziyadi, nggih. Niki bahasa Imam Ziyadi. Dan tiada harus dikirakan sembahyang tarawih itu melainkan dua rakaat satu salam. Nah, ndeq bau sembahyang sunat tarawih niki tegawe kecuali dua rakaat sopoq salam. Sopoq salam, dua rakaat sopoq salam. Nah. Satu salam. Dari karena jika dikerjakan ia dengan empat-empat rakaat, sehingga lamun tegawe empat rakaat, empat rakaat dan tegawe satu salam, empat rakaat satu salam, maka tiadalah sah tarawihnya. Jadi ini tarawih niki lamun jadi dua, dua dan tegawe niki. Mangkin lamun empat, jadi niki ndeq sah. Niki bahasa niki. Ndeq sah. Dan adalah waktu sembahyang tarawih itu antara sembahyang Isya dan terbit fajar. Jadi, waktu sembahyang sunat tarawih niki antara sembahyang Isya dan terbit fajar. Kanggo lamun tengah-tengah malam umpama tegawe niki, sembahyang tarawih. Niki. Atau ya pokok suah Isya. Ndaq sah di tempat sembahyang Isya tarawih bejuan niki ndeq sah niki. Ngaq waktu. Kepada. Maka yang terafdal kemudian dari sembahyang tarawih itu sembahyang sunat duha. Oh, niki taoq anu niki, wakaf niki. Niki engkah jul. Maka yang terafdal kemudian dari sembahyang tarawih itu sembahyang sunat duha. Niki engkah. Wallahu a'lam bishawab. Jauh pada taoq anu niki. Perwakaf.